Televidente oyente, feliz dia. Nos ta den e segmento di entrevista special. Nos ta na e kantoor, e práctica di Dòkter Hermelijn. Tin un situacion di un pashent tok basta ferfelo cu nos kier a trece na luz di dia. Dòkter Hermelijn, bo minister cu nos ta dòkter di e pashent. Awor aki ratu tur hende ta sa ken ta e pashent. Dòkter Hermelijn, e situacion tok di bo pashent aki, señora Rojas, conta nos un ratu. Sí, bo sa, eigenlijk nos mester cuminsa e parti general, no. Awor ki nos ta, segun nos ta bezig cu, ya, bo sa, hopi pashent mester bay pafó. En, ya, ZVK mester organisa e cosnan. Dus bo tin varios bes bo tin algo cu un ambtenarij, esaki di papel, cu e caso di un pashent. En varios bes e no ta cuadra, ya. En, ma ya, mi ta pensa tur cos tin un solucion en cos bo ta mira toch ta e e comunicatie varios ta ta e ya ta e cosa ma tur cos ta bay un banda robes. En danki Dios mi tin un bon ya un bon contact cu e medisch adviseur en varios bia ora mi ta mira mi ta bay hunto cu un pashent ora algo no ta bay bon pa bo por splica e medisch adviseur en e ta comprende e caso ey. Dus en e caso di mi pashent ta mesun cos. Eigenlijk mi ta pensa nos mester bay un direccion pa varios bia bo ta mira toch un bon comunicacion ta e parti esencial. En esaki ta falta en ora e ta falta pashent ta ta su cos ta haña un bida di su mes, pashent no ta comprende e cosnan, specialist tin ya tin un un direccion e cos no ta cuadra, e dokter di cas no tin no tin bista riba e cosnan, despues bo ta haña tur e problemanan. Uiteindelijk bo mes nos mester ya nos mester bay un ya un un direccion pa tur ta bin contento, e pashent mester bin contento en ZVK mester sa tambe kico ta pasa en ZVK mester bin eens tambe e manera cos mester bay. Ma nogmaals e comunicatie ta hopi belangrijk en mi ta pensa mi ta adviseer mi otro coleganan tambe sa mi tin un medisch adviseur e ta willing pa papia cu mi semper. Mi ta traha un cita cu e pashent ta mi ora mi sa varios bia ta mi lunch pauze mi ta bay cu e pashent nos ta papia cu e medisch adviseur en despues e medisch adviseur tin un idea tambe kico e pashent ta sinti kico ta e problema precies. Pasobra varios bia bo ta haña e problema ta bai riba internet via email, ta bai via papel, tur e kosnan. En e kos no ta e manera. Bo sa un pashent ta algo dinamico, tin su bista, tin su sentiment. Dus e pashent, en e pashent ta esencial. E pashent, nos ta traha akina pa e pashent. Correcto. Ta tardando pa saki pashent aki pafó di Boneiru of kiko ta pasando? No, no, e no ta tardando, ma nos tin varios, varios reglanan pasobra en ora varios bia ora bo ta wak e reglanan un pashent no, ya, un pashent no tin derecho pa bai pafó riba papel, ma varios bia e e kaso ta otro. En Nogmaals, e komunikashon ta belangrijk, dus varios bia mi ta papia ku e medisch adviseur, ora nos ta, en varios bia nos no ta eens riba e kosnan, ma nos por papia tokante di e kosnan en bo ta yega un punto pa bèrdat e dos parti ta bin huntu en nos ta buska un solushon pa e kosnan. Korekto, nos huntu ku e pashènt tambe ku ta señora Maria Rojas. Maria, ta bon pa bo spliká e tòg pa tur hende komprendé kon tur kos a kuminsá, kon tur kos ta te ku awe ku nos ta na Luna di febrüari 2017. Sí. Bon tardi tur hende. Mi tin un problema basta fefelo den mi lomba. Mi ya lleva 3 aña caba con mi dolor, pasobra mi tin un accidente en Curaçao hace 7 aña, sí. Mi dokter a haci hopi cos pa mi, sí, danki Dios, danki a mi dokter. El a mandami despues specialista e COI. COI manda portret pa mi, e COI a bisami mi no tin nada. Mi a bisa COI, dikon mi no tin nada, pero mi dolor ainda ta einan. Mandami un MRI. E bisa mi, no, mi no a manda ningun MRI. Despues mi pia un afspraak, COI ta en vakantie, mi otro dokter, e otro dokter me mandó un MRI el aña 2015. Mi a bai Aruba a un MRI. Despues mi regresa a COI pa mira resultado y bisa mi que mi no tin nada. E dolor cada dia está mas mas severo. Mi a bini cerca dokter, mi dokter manda mi mi medicina, e manda mi diferente pastilla, pero e dolor, e la pastilla no ayuda. Comprende? Despues hay bia mi a yega cerca dokter pa pasa un aguha pa e dolor, comprende? Pero mi no por pone hopi aguha pasobra mi no se kico mi tin en mi lomba. Despues aña pasa ta un problema en CBK reclamando sobre mis derechos como extranhero y ciudadano, comprende? Mi a paga un seguro, un impuesto que mi tin también derecho, comprende? Mi a bisa CBK mande pafó, Colombia, donde sea. E dice no. A mi sabe que no manda Colombia, pasobra mi ta colombiana, comprende? Entonces me mandó un mail al doctor que si yo quiero aplicar artículo 10.4 o mi ta bay Aruba. Mi a bisa al doctor, entonces arreglé pa mi bay Aruba. Pasobra el artículo 10.4 mi no bay apliqué. Pasobra mi tin derecho como tur hende akinan, comprende? Mi a bay un especialista Aruba, especialista, bon especialista, y el a mandami un MRI, pero el a mandami un MRI aki en mi cuello, pero no en mi lomba. Mi tin un problema en mi cuello. Despues mi doctor saca un afspraak Aruba atrobe. Pasobra mi regresa Aruba sin resultado de especialista, sin nada. ¿De comprende? Dia 1 di december mi a bay Aruba. E doctor explicami kico mi tin en mi cuello. ¿Sí? El a bisa mi mester un estudio, un examen mas profundo en mi lomba, pasobra e MRI no muestra e cos cu tin cu mustra. Concretamente. Exactamente, ¿sí? Mi tin carta akinan, desde 1 di december, pero mi a deja pasa december, pasobra mi sa cu hopi doctor bay vakantie, no? Mi ok, deja larga december, januari, mi tambe cuminsa mi acerca mi doctor, mi doctor manda un mail pa e doctor CBK, el dia 17, 17 di januari. Despues mi yama 3 dia despues aki al asistente mi doctor, kico respuesta duna CBK, no hay ningún responde CBK. Mi a bay CBK, CBK bisa cu e doctor no a manda ningun mail. Mi viene cerca del doctor, mi a puntra al doctor cu no manda ningun mail a CBK. E doctor saca un copia di kico a manda, mi a bay CBK atrobe, mustra cu e doctor si manda e mail, despues avisa, ah, cu e doctor no tin cu manda al doctor el seguro. Entonces mi a responde a CBK, di con el doctor no es capaz de mandar un mensaje al doctor de casa. ¿Qué está el problema? ¿Comprende? Que falta de respeto hay hacia un doctor, hacia otro doctor. ¿Comprende? Después me sacan copia de documento aquí de papel que duna mi doctor. Después me llama otro día CBK. CBK avísame que mi tin cu bay COI, cerca COI, pa cu COI me haga la carta, la petición pa mi bay Colombia. ¿Qué te pasó? Anto COI se puso fefelo cu mi, el a avísame cu no me va a dar ninguna carta. Pasobra aki tin especialista. Mi a bis'e si, aki tin especialista, pero pasobra abo no tan bon especialista. Pasobra aki manda un cos sin saber kico tin e paciente. ¿Comprende? Cerca di COI ami nunca a recibi un receta medico. ¿Kico ta bay pasa awor aki? Awor aki mi ta hopi fada, ¿sí? Hopi rabia, pasobra CBK me tiene pa aya y pa aca. No tin un contesta concreto pa mi sabi kico mi tin. Si mi tin cu manda pa Colombia, Hulanda, pa unda sea. ¿Comprende? Pero mi kier un situacion cu me resuelva, solamente mi kier mi salud, mi no kier sta A, O, A, O constantemente, ¿comprende? Pero ¿kico pasa? Mi tin un problema feo den mi lomba, mi no por haci hopi cos, entonces cada vez tengo que ir al doctor, mande medicina, mi no por tuma hopi diclofenalco, pasobra diclofenalco, según me atiende, ta malo también pa estómago, aunque mi doctor me manda protector pa mi estómago, pero también ta malo pa venir, ¿comprende? Entonces es un problema feo lo que está ahora con CBK. Correcto. Awor cu Hermelene ori, kico ta en conclusie, kico ta bay tuma lugar cu señor Rojas? E muri mañan, ta bunita pa bisa cu nos tin bon salubridad na Boneiro, ta situacion serio. No, esaki ta serio. Esaki no, un cos nos mester aki dos dos. Pa mi, e parti primero ta mi patiënt, ja? Dus mi ta bu, en nogmaals, mi ta bisa, varios dia tin un solucion ta riba mesa. Maar un communicatie ta hopi belangrijk. Dus mi ta zelf voor en e certificaat ta eens cu mi. Nan ta bai sinta ku e medisch adviseur, splika e medisch adviseur esaki trobe, laga sinti e sentiment di e dokter tambe, want hopi wan papel ta friu. Pashent por splika su kosnan, e dokter por komprondé, want e ta dokter tambe, e mester komprondé tambe, want kòrda bon, ta drou e mi ta realisá ta un trabou fervelo, e ta ambtenaar, ma ta dokter tambe, ma e ta reasonable, eerlijk is eerlijk. Dus e kos nos ta hasi, mi ta papia kuné. I nos ta splika, mi ta bai huntu ku jufrou, want varios bia mi ta bai huntu ku bo, nos ta splika e kosnan en ta bin un solushon. Varios bia bo ta mira tambe un spesialist pafó ta duna un un konseho, un advis sin overleg ku nos. Dus bo ta plama e pashènt. Imaginá bo mes bo ta hasi un MRI, e MRI ta mustra nada, bo ta duna voorstel pa hasi un tipo di scan. Por ehempel, en grondige scan en bo ta pidi, ma oké, ma ora bo esaki ta bo conclusion, duna, tuma un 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 contact cu e specialist akinan cu certifica cu mi mes pa nos tin un idea pa nos por transpara e cos pa e pashent. Ma e pashent varios bia no sa unda e ta para. Esaki tin te maken ku e pashent ta bin for di specialist ta bin for di Holanda tambe. E komunikashon ta hopi belangrijk. En nogmaals tur specialist ta bin akinan siña e papiamentu pasobra mi papiamentu no ta sien por sent tampoko. Ma nogmaals e ta belangrijk pa bo ta splika un pashent algu bon. Komunikashon ta hopi belangrijk pashent mester komprende. Despues e pashent ta willing Pa hasi algu den e kaso di mevrouw Rojas aña pasá dòkter Kooi ta manda den pijnpoli. Dus dòkter Kooi ta hasi su bèst tambe. Kiko ta pasa ta na pijnpoli hende ta splika e pashènt, pashènt ta splika mi, pa hende ta hinka angua o pa varios kaminda. E no ta e kosnan, bo mester splika e pashènt den su mesun idioma òf e idioma e ta komprondé kiko ta pasa. En ora esaki ta bin e pashènt ta ta bin mas trankil en outomaticamente e dolor ta minos en e pashent sa cua direccion e ta bay. E moment ey e pashent ta ya ta sinti su mes su so Den hoeki. Den hoeki en e no sa kico e mester haci en despues bo ta haya hopi cosnan. Mi no ta bin cu niun palabra di niun specialist tur hende ta haci su best ma e Communicatie ta nogmaals ta e parti esencial. Bo ta haci esaki ta bin. Ma pa Juffrouw Rojas mi ta haci mi best. Nos ta haña un afspraak cu ZVK. Nos ta papia cu den en mi ta segur ZVK ta bin cu un solucion pa bo. Correcto, esey pues ta Dòkter Hermelijn cu su pashent Rojas. Señor Rojas a tuma contacto cu nos redaccion pa nos bin haci grabacion y nos haci'e. Nos a spera di curason cu tin un solucion pa e situacion aki. I atrobe nos ta bisa, no ta paso e persona ta di otro pais, a mi ta papia loud and clear, nos ta bai discrimina. Nos tin cu trata tur hende nechi, tur hende ta paga nan belasting, tur hende merece e mesun trato. Tanto homber como muhe, no importa colo, no importa raza, no importa cua nacionalidad. Esaki tabata tur pa loke ta e segmento especial. Nos a combersa cu e pashent, señora Maria Rojas, y tambe su dokter, Dòkter Michael Hermelijn.